Gantian, lu berdua bakalan gue penjarain di penjara bawah tanah. Iya. Kita berhasil. Udah Gisel, jangan nangis lagi. Betul Gisel. Mamiku di penjara, masa nggak boleh nangis? Yang ngegas kali, kan mami salah, makanya di penjara. Kamu tidak usah bersedih, kan kamu masih punya kakak, ayah, dan saudara seperti Mimi. Sini aku peluk. Prajurit dan Nail, ku perintahkan kalian bertiga untuk pergi membunyikan lonceng. Kau ke barat, kau utara, dan kau selatan. Siapa tahu Putri Darsi dan Evota bisa mendengarnya dan kembali menjadi manusia. Siap Baginda Raja. Udah, yuk. Putri Darsi, Putri Evota. Putri mana sih kok gak ada? Putri Darsi, Putri Evota. Lah, kan biasanya kalau kena suara lonceng berubah. Kok ini kagak? Berarti bukan nih. Cari kemana lagi? Putri Darsi? Putri Evota? Putri Darsi? Kok enggak? Ya sudah, kembalikan angsa kalian ke kandang masing-masing. Putri Darsi, Putri Evota. Darsi, kamu udah jadi manusia. Kakak juga. Coba cubit aku. Ini mimpi nggak? Au, sekarang kita udah jadi manusia dong. Nggak mimpi. Beneran nggak mimpi. Putri Evota, Putri Darsi. Ada yang nyebut nama kita. Siapa ya? Tahu. Ayo kita samperin sekarang. Yaudah yuk. Putri Evota, Putri Darsi. Mas, Mas. Mas manggil kita. Hah? Manggil lu? Emangnya lu siapa sih? Kami Putri Evota dan Putri Darsi. Bener? You? Bohong. Kalau beneran ye, emangnya lu sebelumnya angsa? Iya, emang angsa. Itu kami keluar dari kandang angsa. Iya, beneran deh. Ih, cius, cius, suwe, kewer-kewer. Ih, eh. Berhasil, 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 berhasil. Yes, yes. Hei kamu, pergi dari sini, pergi dari kampung ini. Pak Kades, jangan usir saya Pak Kades. Saya harus kemana? Terserah, pokoknya kamu harus pergi dari kampung ini. Karena kamu udah lama nggak bayar upeti. Tolong saya Pak Kades, jangan usir saya. Kak, bapak itu jahat banget. Eh, muka bersisik. Ngapain kamu di sini? Sana pergi. Bapak kenapa menghina saya? Muka dan tubuh saya memang bersisik, tapi ini bukan kemauan saya. Saya seperti ini karena saya dikutuk. Hah? Kutukan? Kutukan seperti itu bisa menularkan warga kampung kita, Pak Kades. Ayo pergi dari kampung ini. Kinan, tancapkan lidi ini ke tanah. Ngapain kamu ngomong sama kambing? Sebelum aku pergi dari sini, aku akan menancapkan lidi ini. Kalau ada yang bisa mencabutnya, aku akan pergi. Tapi kalau tidak ada yang bisa mencabutnya, akan ada akibatnya. Allah, kecil ini. Masa Pak Kades gak bisa sih nyabutnya? Coba kamu deh. Bisa kan? Masa kalian gak bisa? Coba dong aku nih. Bisa. Nyerah Pak Kades. Sini, coba. Aja deh. aja ya kagak pernah bisa punya rumah sebagus ini. Dijual ambil barang-barang cuma ditukar 2 telur emas. Iya. Untungnya tuh angsa kita pelihara, kagak kita potong. Hah? Coba kalau kita potong, mana bisa nih kita punya rumah segede ini, baju bagus, duit kagak pernah kurang, makan enak setiap hari. Harus dikasih tahu ke Babe nih. Hah? Tapi Bang, mending tuh kandang angsa kita pindahin aja ke dalam. Kalau ditaruh luar Bang, ntar kalau ada yang nyuri bagaimana nih Bang? Kalau tuh angsa ditaruh di dalam, nanti yang ada warga kampung malah curiga. Udah mendingan tuh di kandang angsa kita taruhin CCTV biar kita bisa ngawasin. Pinter banget ya si Abang. Nih, ini rumah Aye. Yaudah, ya masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu sama siapa? Ah, ini jadi gini, Be. Tadi kan Ayah kan habis show ngedance gitu, Be. Ngedance gini. Nah, terus waktu mau pulang di jalan Ayah ketemu dia. Terus Ayah tanya rumahnya di mana. Katanya dia rumahnya di langit. Bidadari dong kalau rumahnya di langit mah. Emang namanya siapa? Ipah. Rumahnya bener di langit? Iya. Tuh, kayak demi anak kayaknya Bang. Biar Ayah nanya. Ipa nyasar apa gimana? Lagi main aja ke bumi. Ah? Dari langit ke bumi. Kayak dari sini main ke warung depan nih. Kan main nih bocah. Nyak Babe Ipa kagak nyariin? Enggak, malahan disuruh ke sini. Ah? Disuruh ke sini? Maksudnya ke rumah ini? Kok jadi merinding, Bang? Weh. Pelan-pelan. Iya, Be. Aye ada kabar spektakuler, Be. Ini beritanya mengejutkan. Berita apaan? Nyak, sini, Nyak. Nyak pasti demen nih dengar kabar berita ini. Secara Nyak seneng tuh bergosip pria. Paling heboh lagi. Bener loh. Kagak usah pakai nyindir-nyindir. Sekarang mau ngomong apa? Jadi, harta kekayaan yang didapetin sama keluarganya Bang Kosim itu bukan dari ngepet, bukan dari tuyul atau apalah itu yang sedang geger di kampung kita. Tapi karena apa? Karena dia memiliki angsa yang bertelur emas. Hah? Angsa bertelur emas? Iya, Be. Bang, buat buktiin tuh angsa bertelur emas sampai kagak, kenapa kagak kita curi aja? Ayo udah kesel batu sama si Robai. Sekarang gayanya udah selangit, udah jadi rentenir pula. Kalau emang bener tuh angsa jadi sumber kekayaan mereka, kita curi Bang, biar dia pada nyaho. Don, ntar malam lu temenin Babe ya. Aduh, gimana? Permisi. Permisi. Apa sih? Bolehkah kakek meminta makan dan minum? Tadi anak kecil kemari, sekarang pengemis kesini. Bikin di rumah panti sosial. Kagak ada. Terpada tuman lagi. Ke sini minta duit, minta makanan. Nggak, pergi lo. Pergi. Kenapa lo lihat-lihat? Lolot banget muka lo. Berani lo sama dia. Gua hajar lo. Bener-bener nih orang. Serem banget, Bang, bisa hilang. Kita masuk deh. Jangan sombong, jangan pelit, jangan serakah. Berbagilah. Aduh.